you're still alive. Just walk, think twice. And never mind that next. You'll understand. I'll stay surprised. It's never changed no way. Just still alive. Think twice. Think twice. You wanna be like a bird. You wanna be like a fish. You wanna be like a to realize you better wish. Labai džiugu jūs visus čia matyti. Čia tikrai žinot, visi matėt eventą, viską. Tikrai šauni akcija ir geras jausmas kažkam padėti. Ir malonu, jūsų akise matau tikrai gerą energię. Ja chcę tylko powiedzieć, że nie wypijcie dodatkowe piwo, a te pieniądze wrzućcie do puszki, bo naprawdę warto. A jutro nie będziecie mieć kaca. Wszystko, tak? No, to tak z praktyki życiowej powiedzieli. Może Witalia coś dodasz? Dobrej zabawy, Garo Tusa. А давай плавайте кетверта группе! Taip, gerai, prisijungiam antrą, prisijungiam trečią ir visi kiti prie baro! Come on! Dabar gerai, dabar visi ir pašokinėkime! Hej! Pamiętajmy, że myśmy tu zabraliśmy dzisiaj tutaj, żeby pomóc, żeby też coś zmienić, bo jeżeli chcemy coś innego w swoim życiu osiągnąć, musimy robić to, co nie robiliśmy jeszcze do tych czasów nigdy! Pasiruošę ir šokame! Raz, dwa! O dabar bus toks interpas, kada man reikia, kad tik tai baras plos. Gerai? Pasiruošę dabar bus styginių ansamblis. 1, 2, 3, važiuoj! Gerai? Prisijungiat jūs treti. Ketvirti prie sienos. Ir jūs paskutinį dar. O dabar jūs dabar. Hei! Ho! Hei! Ho! Hei! Ho! Hei! Ho! Hei! O dabar dar greičiau! Hei! Ho! Hei! Ho! Hei! Come on! Ir dar! Ir dar! Ir dubstep! Paskutinis! Paskutinis kartas dar kartą! Greičiau! Greičiau! Come on! Ketvirta grupė buvo. Trečia. Antra. Ir dabar visi darom sugalvodę. Come on! Yeah! Come on! Yeah! Ačiū Jūs labai, dziękuję bardzo wszystkim. To był z Wami Unicorn Bjorn. Taki podbrodzki wiking na Wilniszyźnie. Do pracy, ktoś do domu, a ktoś droczy pokryjomu. Pierwszy autobus. Ktoś z daleka, ktoś z bliska, a ktoś wacka mocno ściska. Pierwszy autobus. Ktoś się drapie, komuś swędzie, a ktoś w drogę dalną pył.
będzie pierwszy autobus. Jak on wzdycha, jak on sapie, pan konduktor zajców łapie. Pierwszy autobus. Witamy wszystkich w stolicy Litwy. Tu nie ma wojny, tu nie ma bitwy. Pytają u nas za kogo kto. Niestety my, apolityczne dno. Tutaj językiem każdy władać może jakim chce. I nawet dziecko w 3 językach umie witać się. Choć afrykańska flaga zdobi Gedymina góra. Europa wschodnia to multikultura. Multikultura. Dają nam odpiszą. Kontun, gdzie ty? Kontun, ty gdzie? Dawaj! O, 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 o. O, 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 o. O, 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 o. Стадион недостроенный уже века. Ржавые трубы плывет река. Течение воды моет берега. И ночь закрывай стук поезда. А над городом встает сразу 3 креста. Подними-ка свои руки в небеса. Зеленый босс, советская фигура. Это наш дом. Мультикультура. Волайте Калтуна. Калтун, chodź tu! Калтун! Калтун! Оглядки! Chodź, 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 chodź. Co nie robi? Nie śpiewaj razem z nami, z normalnymi, krutymi pacanami. Ale твоя фраза давно в люди вжита. Она помогает нам жить, лепей не жито. Жита, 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 Маргарита, Давай разом, да люди. Выехали, контрафайно, люди сняли. Nie chcę żyć w takim kraju. Każdy to coś tam żyć tam chce się. Ale jeżeli ja już nie pamiętam swojego tekstu, możecie śpiewać mnie, rебята, wow. Co wy robicie, a? Co wy robicie? Акція каритативна. Мультикультура! Мультикультура! Trendy na różowo, okulary, każdy majk, na nic nikt nie zwraca uwagi. Chcę być ważnym i znanym, wymieniając towar posługuje się magnatami. Gdy nie starczy ich, wali się tak i dopada syf. A zabrakło tylko kilka dni, nie mrozyło wpływu na sztukę. Wiesz, że jak i ja i ty, to życiowy z Facebookiem. Nie dla wszystkich zbyt super, lecz z czasem zamiast roweru będziesz miał skuter. To nie ja, wszystko robią te nudy, podtrzymują mój organizm zatruty. Skuty kajdankami, kto nie widzi więcej niż wzrok pozwala. Igrzyska bez finału, nikt nie kłamie. Stali różnorodne zdania, życie o wiele ciekawi, a czasami pełne ciała. Ta energia, którą ma twoje ciało, wykorzystuj śmiało, nic nie robisz, tak samo nie wchodzisz w nalog. Więc weź coś myślami na mali, jak dali, rozszerzyć skalę. Odnajdąc talent, trzymaj się w wydwale, rozluźniając mięśnie, włącz analog.
nie налево, nie направо, patrz prosto. Odrożnie dosyć ostro, to mnie gdzie prowadzą wiosna. Nie pomagają mosty, nie czujesz się obcym, lecz niepodobny, nie na procent doceń. Tego nie nauczy żaden docent. Odłóż papierek czy cent, temu nie ma cen, lecz zostaje w środku. Nie tak jak na skórze kremii, wiem, że nie zniknie. Nie dotknąć fizycznie, to nie twarde czy sypkie. Zwykle przyjmowane nie z pogardą, nie na jeden dzień. Indywidualne te uczucie, więcej się ceni, to nie sen. Swoisty jak dopasowany pędzel, który w prawidłowych rękach jest nie tylko narzędziem. No to w policyjnie wiedzą pędzą. Ja nie taki jak ty nie taki jak on. Ona inna nie jak ta, u nas różne zdania. Ty nie taka jak ja nie taki jak ona. Oni niepodobni do nich, każdy sobie sami. Ja nie taki jak ty nie taki jak on. Ona inna nie jak ta, u nas różne zdania. Ty nie taka jak ja nie taki jak ona. Oni niepodobni do nich, wszyscy sobie sami. Ja nie taki jak ty nie taki jak on. Ona inna nie jak ta, u nas różne zdania. Ty nie taka jak ja nie taki jak ona. Oni niepodobni do nich, każdy sobie sami. Ja nie taki jak ty nie taki jak on. Ona inna nie jak ta, u nas różne zdania. Ty nie taka jak ja nie taki jak ona. Oni niepodobni do nich, bo wszyscy sobie sami. Mam taką misję dzisiaj tak naprawdę. Rozmawiałem z siostrą Michaelą, która ma stworzyła, znaczy jest dyrektorką, zbudowała całe hospicjum tutaj w Wilnie. I też miała dzisiaj tutaj być, ale mam przekazać to, że właśnie w te dni ma być w Polsce, dlatego żałuję, że nie mogła tutaj być, ale powiedziała, że sercem też jest tutaj razem. I modlitwą jasne. Tak. Zacznijmy myśleć prościej, na tej ziemi my tylko goście, ale też i gospodarze, więc przyjmijcie uśmiech darzę. Od osoby, która jest przed wami, myślę teraz uśmiechajcie się sami. Ta piosenka kiła głową, powiedzcie Podnieście ręce, popatrzcie do góry. Palce do góry. Aš jums labai, kad palaikot šiaip visokias geras iniciatyvas. Kostek, мы тебя все любим. Ну, и не только тебя. Wszystkich мы любим na tym świecie. Вот, ale dziękuję bardzo wszystkim, kto tutaj przyszedł. Teraz będzie grupa Black Beats, śmieszna do ja, bo te 4 akordy grać, ale jeszcze pogadam troszeczkę. No вот, ja już dawno sobie poobiecał, że przyszła pora musieć album wypuścić. To вот w tym roku będzie album, to taka mini reklama. Вот я це не важно. Visi galvoja, kad mes grojam tokias linksmas dainas, bet kartais grojam ir repą. Sveiki,
hebra. Jos veiksnius matėm. Ar atsimenat hebra, ką mamos jums sakė? Negersi alkoholio, tai laimingas pusė, aš laimingas, bet dėje bonka man palaiko pulsą. Jūs klausėt, kodėl būtent aš čia atsistoju? Kodėl nekalba tas, kuris su bosu groja? Schema paprasta hebra, arčiau mikrofono stovi tas, kuris pastovi dar ant kojų. Taip aš tas, kuris jūsų paprašo centų. Taip aš tas, kuris užgeria apsetų. Taip aš tas, kurį pakuoja personalas, o tarp intelektualų. Ar savo intelektualų? Aš nematau laimės, negirdžiu gausmų, viskas ko man reikia, tai mano kokį džiaugsmo. Nesakykit, kad nevykėlis mane, vadyk mane švelniai, savo intelektualą. Nematau laimės, negirdžiu gausmų, viskas ko man reikia, tai mano kokį džiaugsmo. Nereikia taip žiūrėti, čia ne tavo nosis galus, vadyk mane švelniai, savo intelektualą. Vaikai, kas kitai? Šiandien jie apsėdo velniai. Pirmiausia tai paguoti vienikečiai ubagai. Pastatėt savo gyvenimą, atėmė kitą džiaugsmą. Bijokia kėdosios paskaitos Biblijos pamokslus. Nematot mano žvilgsnio, būnu užsimerkęs. Ne, aš nemėgau teisės nuo laipsnių, aš apakęs. Ir tik neverta matyti, kaip jūs nematot. Nes aš tas įvaizduotis negaudome, akių kontakto jums nerūpė. Ar reikalauju pagalbos, jeigu padedi, reiškia filmuoji medžiagas. Sugebat padėti, tik ne, bet netyčia, aš negirdžiu su šaudonas. Aš nematau laimės, negirdžiu gausmų, viskas ko man reikia, tai mano kokį džiaugsmo. Nesakykit, kad nevykėlis, aš ant chuliganus, vadyk mane švelniai, savo intelektualą. Nematau laimės, negirdžiu gausmų, viskas ko man reikia, tai mano kokį džiaugsmo. Nereikia taip žiūrėti, čia ne tavo nosis galus, vadyk mane švelniai. Savo intelektualą. Savo intelektualą. Savo intelektualą. Aha. Come on. Yeah. O tak. Manęs klausė, kaip lietuviškai kalbu. Ir dar klausė, iš kokio miesto keliavau. Bet aš čia nuo gimimo buvau. Tai jie klausė, kokias laikau save tautybės. Jie klausė, iš kur LR pilietybė. Ir nesupranta, kodėl kas metais liuotė renkas. O viskas paprasta, nes aš esu polenkas. Polenkas, polenkas. Lenkas gimęs Lietuvoj. Polenkas, polenkas, polenkas. Pasimatysi Varšuvoj. Pasimatysi Varšuvoj. Bet man patinka čia gyvent labai. Nebenoriu aš važiuoti, kur kiti lenkai. Visi supranta, toleruoja, skustis negaliu. Nebereik man pasuose lenkiškų raidžių. O jie vis klausė, kaip ilgai čia gyvenu. O jie vis klausė, kaip lietuviškai kalbu. Nes supranta, kodėl jie prieš šeirelius lenkės. O viskas paprasta, nes aš esu polenkas. Polenkas, polenkas. Lenkas gyvęs Lietuvoj. Polenkas, polenkas, polenkas. Pasimatysi Varšuvoj. Pasimatysi Varšuvoj. Duok, tu veik. Nenorime kariauti, juk smurto mums nereikia. Nes jeigu iškeliausiu, lietuviai liksi vieną. Ir nuskirčiuot nemoku, susikalbėt galėsi. Multikultūros dėsnis, o ant viso kito man yra tiesiog polenkas, polenkas, polenkas. Lenkas gimęs Lietuvoj. Palauk. Ne visi dainuoja, kas čia tokio dabar buvo? Čia yra lengviausias priedainis, man atrodo, koks gali būt. Apart Barbara Streisand, bet okei. Davai dar kartą, tokį paprastą priedainį, kad visi dainuotume, okei? O žiūrėkit, kai Hebra sugalvoja, galim tupikus visi sėst. Ir ta prasme, sėdam, labai fainai, jo, man patika toks labai, iškart juda Hebra, jaučiasi, ne? Taip, sėdam.
Gerai, garsistų galima nesijas. Ne, tu pas mus dirbi. Ačiū garsistui, labai nuostabus garsas. Ačiū Rotlights už šviesas. Ačiū klubui Narauti. Ir didžiausias ačiū jums. Ačiū, Hebra. Gerai, pasiruošę? Lenkas, Lenka. Lenkas gimęs Lietuvoje dar? Dar ne. Gerai, dar. Dabar jūs tik. Lenkas ir šoka! Lenkas, Lenkas gimęs Lietuvoje. Lenkas, Lenkas, pasimatys į Varšuvą. Słuchajcie, ja nie wiem jak wy, ale jestem w szoku. My zebraliśmy 700 euro. Każdy zabrata z rynką 700 euro. Ne, su rinkom 750, taip? Jo, 750 jau, nu čia toks, kaip ir sakau, tikslus skaičius, bet gerai, čia gal ne pinigais matuosim viską šitą, bet jūsų gerumu tikrai labai malonu ir ačiū. Va, mes perdodam pinigus, tiesiogiai, mūsų Kostikui, kuris to reikalauja ir tikrai smagu ir patys jaučiat, kad padarėt kažką gero. Nie wiem co naprawdę, bez was wszystkich przyjaciół, ludzi, których znają, kogo ja wiem, kogoś nie znam, ale dla tych ludzi, którzy przychodzą i czasami ze mną witają, to od tego ja będę więcej szczęśliwszy, no i moje małe dziecko też będę szczęśliwy, że ja będę zdrowszy, naprawdę. Dziękuję.